أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца араб дарсида байбихьун букӀана бицине Хайбаралъул гъазаваталъул. Ахиралдаги бицун букӀана, дов асхӀабзабиги ракӀарун, дов байгӀату ридваналда аварагасе къотӀи абурал 1400 асхӀаб вахъуна къватӀиве гьаб Хайбаралде жугьутӀазде данде рагъ гьабизе. Гьанже дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадат букӀуна, рогьалил гӀуж щун гурого, жиги-жигиги рогьалил как ахӀулада доб бакӀалъила балагьун гурого тӀаде кӀанцӀуларев, къаси доре щваниги дов чӀана радавлъагӀан. Гьанже гӀадаталда рекъон жидерго хурзабахъе, ахахъе хӀалтӀизе инар рукӀарал дол гӀадамазда, Хайбаралъул агьлуазда рихьула гьав аварагги боги. Гьанже хӀинкъун, рихха-хван тӀерезе башвалаз. Гьанже кин букӀаниги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов ГӀали асхӀабасухъе лъидаха байрахъ кьун букӀараб гьаб Хайбаралъул. Дов витӀула инеги ун дов жугьутӀал исламалде ахӀейилан абун. Гьанже дове щвараб мехалъ, досда дов ратула рагъуе рортанхъила, хӀадурула. Хъизан-лъимал цоги бакӀалъе ритӀун, цинги долъие данде рагъизе хӀадурула. БукӀаниги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, амру тӀубазабун, гьас дов исламалде ахӀула, инкар гьабула дос. Гьанже дов ракӀуна дов Хайбар, лъезе цебе бицунги букӀана, кутакалда ах гьабизеги лъикӀаб ракь бугеб, хур-хер гьабулесеги кутакалда гӀемераб бачӀин бугеб, гьагъадинаб бакӀ букӀуна, жанир гӀемерав щулалъаби, крепосталги рукӀуна дора гӀемерав. Гьагъадинаб бакӀ букӀуна дов. Гьанже рагъудего иш араб мехалъ, жугьутӀазул рахъалъан кутакалда вагъун бажарулев, рагъулги махщел бугев МархӀаб абун цо чи досул цевехъан вачӀуна, живгун хвалчад вахъунев чи вугищил абун. Гьанже досде данде ГӀали асхӀаб вахъуна, радияллагьу гӀангьу, вачӀинахъего ГӀали асхӀабас бетӀер къотӀула досу тӀаса. Гьанже дов чӀвараб мехалъ дов МархӀабил вац Ясир дов вахъуна данде. Досде данде Зубайр бин ГӀаввам вахъуна. Зубайр бин ГӀаввамицаги халат гьабичӀогон чӀвала дов, бетӀер божинабула тӀаса. Гьанже дов гӀемерисел церехъаби жидерго чӀвайдал, цинги доба гъов кӀиявго чӀвараб мехалъги рагъ боркьула доба кутакалда, цинги жедедаго кьаби щолаб кӀин бихьараб мехалъ. ГӀемерисел церехъаби, рагъул махщел бугел чагӀиги чӀвала рихьараб мехалъ, цогиги аскӀоб бугеб щулалъиялде жанире тӀурула дов, СагӀбуйилан абун дов щулалъиялде жанире тӀурула, дора рахчула. Цинги добеги гьужум гьабула цинги. Добе гьужумги гьабун, добаги лъикӀ кьаби щвезабула дозда, дораса цинги дов тӀурун инаго доз нахъе тараб гӀемераб ярагъ щола бусурбабазухъе. Дорасаги дов уна цогиги аскӀоб бугеб доб щулалъиялде. Гьанже доб гьужум гьабун бахъизе захӀмат букӀиналъ, доб кӀвечӀеб мехалъ, ХӀабаб бин Мунзирил бетӀерлъиялда лъабго къоялъ сверун ккола доб хъала. Лъабго къоялъ сверунги ккун, гьанже цинги рочӀизе бакӀго жеде гьечӀила ккараб мехалъ, къватӀире цо-цо ккун рачӀине байбихьула. Гьагъадинанго доз ахӀизе байбихьула хвалчад, кидаго рагъ башвалеб мехалъ ахӀулел гӀадинан. Гъубаги битӀ ккечӀогон, добаги бусурбабаса лъикӀ кьаби щвезабураб мехалъ, цин рагъула дов кутакалда гьагъа бакъ тӀерхьинегӀан, ахирги лъикӀ щущахъ рехизарула. Дораса тӀурун дов унеб мехалъ, доб СагӀб абураб доб щулалъи доз биххизан добаса ярагъ щвана, хадусеб щулалъи биххизан дораса тӀурида доба гӀемераб дозул нахърател гьабураб квен. Продукталде тӀаде ккола асхӀабзаби. Доб заман букӀуна асхӀабзабазул лъикӀалан къоялъа дозул дора гӀун ругел, гӀемер ракъун, яхӀ хун, рагъизе кӀуялдаса ун ругеб мехалъ, доб цадахъ ругел хӀамул хъвезеги хъун, дов рукӀуна доз релълъине рехун. Цинги доба дов квенги батараб мехалъ, цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьукъула дозе дов хӀамил гьан кваназе, кваналаро довги. Гьанже цогиги хъалаялде жанире ун, дорасаги ун, цоги хъалаялде жанире тӀурула дов жугьутӀал, добаги захӀмалъула асхӀабзабазе. Щай доб, доб цо гохӀда дагьаб борхалъуда бугеб бакӀ букӀиналъ, бекерухъего бахъизе кӀоларо дов. Гьанже ункъо къоялъ гьадаб хъала сверун ккола. Ункъо къоялъги доб хъала, доб ккунги букӀун. Жалго къватӀире кӀанцӀизарила абураб къасд-мурад букӀуна бусурбабазул. Гьанже цо жугьутӀас вачӀунеги вачӀун аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, бицуна гьадаб щулалъиялде жанибе лъим бачун бугеб иццу бетӀер киб бугебали. Добги лъазабун инеги ун, добги къан, цинги лъим къараб мехалъ дора чӀоларелъулха дов. Гьанже ункъабилеб къоялъ дол къватӀире кӀанцӀула. Гьагъадинанго рагъизе гъубаги кутакалда боркьула рагъ, гучалда рагъизеги рагъула, кин бугониги гьагъабаги лъикӀ кьаби щвезабула дол жугьутӀазе. Дорасаги дол кигӀанги рукӀина дол гьанже, доб аскӀоб бугеб местносталъул щикъ росулъе дореги ун доба бугеб доб щулалъиялде жанире кӀанцӀула дол. Доре кӀанцӀараб мехалъ, цинги гъобги сверун кколаха асхӀабзабаца. Добаги цинги гьагъадинанго рочӀоларелъи лъараб мехалъ рагъизе рахъуна, гӀемер халат бахъунаро. СагӀат гьаб мехалъ рагъги гьабун, асхӀабзабаца лъикӀаб хӀалда кьаби щвезабула дозде. Нахъеги гьанже добасаги доб Низар абураб хъала. Дореги уна дол, гьанже доб букӀуна цӀакъго цо борхалъудабги бакӀал. Дореги уна дол, дореги тӀурун чӀола гьеб, цинги хъала букӀуна доз жугьутӀазул. Бусурбабаца кинаб кӀудияб бо реханиги, бусурбабаца киница хӀаракат бахъаниги, дозда босе кӀоларебин, цинги дозухъе щвезеги щолареб, бищун доб Хайбаралдаго щулияблъун доз рикӀкӀунеб букӀараб. Гьанже доб хъизан лъималгун жогун цадахъ гьаз доба букӀуна чӀел босун. Гьанже доре тӀаде къазейила лъураб мехалъ, риччаларо, дозул чӀор речӀчӀулел чагӀаца гьав нахъе кьабула асхӀабзаби, гьазда речӀчӀи. Хадусеб къоялъ бакъ цо хвалчаду манзилалъ эхеде борхизегӀанги чӀун, цӀидахъан гьужум гьабула цинги добе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дозде амру гьабула, дол гамачӀ речӀчӀулел алатал, дол катапультал, дол росейиланире. Дов вукӀуна, дов байбихьудаго цо жугьутӀас малъун вукӀуна аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, пуланаб хъалалде жанир нуж рорчӀани, доба жаниб бугебила, цинги доб катапультги ганчӀо рехун, дов къадал риххизарзе, цинги дов чӀахӀияв дов крепосталъул каваби рагьулел, дов кӀудияб цо чӀалгӀадаб жо букӀунарищха гӀемерав чияс кквезеги ккун цадахъ кьабизабун гьаб каваби рагьизарулеб. Гьагъаб алатги. Доб нужеца босейила, гьаб Хайбар бахъизе ккани, нужее доб къварагӀунаги гьаб цо жугьутӀас бицун букӀуна аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги аварагас амруги гьабун, дол рачӀуна. РечӀчӀун, цинги дол къадал жагъалги гьарун, доре жанире рорчӀула. Доб цебе гӀадинан цинги цоги-цоги тӀуризе бакӀал аскӀосерухъ доб щулалъиги батичӀогон, рес гьечӀолъиялъ дора рагъизе ккарал дол щущахъ рала жугьутӀал. Доба хъизан-лъималги гъоркь тун лъутизе рес бугевщинав бихьинчи дозу тӀурул. Доваса ворчӀанщинав чи тӀуризе бала дозу доваса. Гьанже цо щулалъи хутӀула, гьазул цо хьулго бугеб. Гьанже доб Къамусила абун, доб щулалъиялде жанире кӀанцӀула гьал, добги бахъизе бигьа кӀолеб бакӀалъ букӀунаро. БукӀаниги асхӀабзабаца яхӀ гьабун, сабру гьабун, 20 къоялъ доб Къамус щулалъи сверун ккола, доб сверунги ккун, цинги гьавдинаб рухӀ свере бихьидал, цогиги рорчӀизе бакӀги гьечӀолъи лъайдал. Доз уже тӀокӀаб гьабе жо тӀагӀараб мехалъ, рекъел гьарула аварагасде. Цинги дозу дов цевехъан вукӀуна жугьутӀазул. Абул ХӀукъайлкъ абурав щиха. Гьанже гьас абула, гьас гьарула, хъизан-лъималгун цадахъ риччалел ратани, жал кверде рачӀине ругила. Жедер хъизан-лъимал асирлъуде росун жал чӀван, гьагъадинаб жо гьабулареб батани. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, разилъула дуда. Нужеда баччизе, цадахъ босизе кӀолебщинаб нужерго къай-матагӀги, квенги босун, рахъайила къватӀирейила абун. Амма добаги цинги шартӀ лъола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ярагъги, чуялги месед гӀарацалдаги нужеца килищ гъовар. Доб те бугеб бакӀалъ. Гьанже гьазул цевехъанасул васал рукӀуна цинги, аварагас абун букӀуна гьазде, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца жедедаса бахчун гьеб месед хӀалтӀизабуни, бахчун босейила нуж лъугьанани, чӀвазе ругила, гьеб Аллагьас жеде загьирги абулила, лъан хадуб тезеги гьечӀила. Гьанже гьазул цевехъанасул гьав васал мукӀурлъуларо. ГьечӀинги ам чӀола дов. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, нагагьлъун, дозухъ лъалеб дов вукӀин, нагагьлъун гьеб батанани, нужеца бахчараб бакӀал, нуж кӀиявго чӀвазе вугоха, гьеб мехалъги мукӀурлъуларо, чӀвайилаги ам чӀола. Гъобаги цо жугьутӀас мацӀ кьола аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул пуланаб бакӀалъ бугила доб меседилаги ам. Цинги къотӀив рекъон чӀвалаха кӀиявго. Гьанже гьагъадинан нухалъ лъола цинги дураса къватӀире гъола дов жугьутӀал. Кинавниги щулалъ гьабичӀого рого гьарула. Гьанже доле дов байбихьудаго ГӀали асхӀабгун хвалчад вахъарав дос чӀварав дов МархӀаб, досул яц йикӀуна, цӀакъ доб аварагасда бецӀизеги къваран. Гьанже дов тун ругелъул дура ругеб бакӀалъ чӀел босе, дура дов чӀезе доз чӀел босе тарав доз цинги аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀехола долъ бищун щибила бокьулеб кваназе, доб гӀиялъе жо бокьулин, гӀиялъе жоялда жанибги ратӀа бокьулила абида, бежараб гӀиялъе жо щвезабула аварагасе гьадият бугин гьабилаги абун. Цинги ратӀалде цӀакъго цӀикӀкӀун загьруги букӀуна щван. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, добаги асул мугӀжизат загьирлъула, дос доб кӀалдиб лъун хӀанчӀараб мехалъ чӀамун бачӀунаро доб. Аварагас абула асхӀабзабаде, гьаб гьаналъ диде бицунаб буго гьаб загьруяб букӀин, аварагас къватӀибе тула доб. Цинги ахӀула дой чӀужу. АхӀизеги ахӀун дов МархӀабил яц, ахӀизеги ахӀун долде абула цинги, дуца гьаб жо загьруялдалъун, загьруги банищ бежун букӀараб, долъ угьила абула. Аварагас абула, дур къасд-мурад щибила букӀараб, долъ абула, мун жинда лъалаанила, мун хӀакъикъияв авараг ватанани, гьелъ дуе зарал гьабизе гьечӀолъи. Нагагьлъун мун хӀакъикъияв аварагги ватичӀун цо гьересичи ватани, нижги дудаса парахат рукӀинила. Гьагъдинаб къасдалда букӀанила. Дова цинги аскӀов вукӀарав дов Бишр бин Бараъ, радияллагьу гӀангьу, дов асхӀабас кванан букӀуналъул цо гьитӀинаб жо, дов ургьибе арав дов хола. Аварагас гьай жугьутӀай, гьай чӀужу йиччан тола тӀасаги лъун гӀафуги абун. Гьанже гьав асхӀаб хвараб мехалъ цинги амру абула, гьасухъ рецӀел босун чӀвайила дуй. Гьагъадинан чӀвазавула. Доба цинги гьадаб бакӀа цинги доб гьаз асирлъуде росарада гъорлъ йикӀуна аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хадуй жий хъизанлъун яхъарай Сафият, радияллагьу гӀангьа. Аварагас доде абула, асирлъуде ячӀараб мехалъ, дуца ислам босейила. Долъ дагӀба гьечӀун къабул гьабула ислам. ШартӀ букӀуна дой аварагас ячине, цинги дой тархъизе, лагълъиялдаса тархъизе, асирлъуде ккунгелъул дой. Додинан цинги асирлъуде ячӀунеб мехалъ, долъул гьурмада букӀуна цо чор кьабураб, хъахӀиллъизабун букӀуна гьумер. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀехола доде, гьеб дур гьурмайи щибила. Гьанже гьалъ бицуна гӀажаибаб гужо. Я Бичасул аварагила, мун гьаб Хайбаралъул рахъалде вачӀинелде, къватӀиве лъугьинелде цо сордоялъ жинда макьилъ бихьанила, кутакалда берцинаб моцӀ цӀураб, цӀураб моцӀ бихьанила, гьадаб зобаладаса рещтӀинеги рещтӀун, жиндир накабада чӀванила доб. Жинца доб макьу бицанила росасе. Дур хӀакъалъулъ щибниги я макьилъ букӀинчӀила, я бицалъ букӀинчӀила абула росасе бицунеб мехалъ. Жинца макьу бицараб мехалъ росас жиндир кӀалъалъ хатӀ абунила, доб Мадинаялъул агьлуялъул, дозул хӀакимасул, гьанже аварагасул бицунеб бугеб пикрабада ишила мун йикӀарайила кӀиям. Гьагъадинанги, гьагъадагӀанги гьазда лъалаан дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀинги, додинаб макьуги аварагасул хӀакъалъ гурин рещтӀунареблъиги, додинаб жо ккезе букӀинги, доб кинабго жо дов цереркӀал тӀахьада букӀинда, гьагъадагӀанги лъалаан доза доб, ва макьу бихьараб мехалъцин бичӀчӀана гьалъул росасда доб аварагасда хурхараб макьу букӀин. Цинги кьабураб буго дос долъул гьурмалъги. Гьанже гьал доб Хайбаралъ дора рагъунги лъун гьагъаб гьоркьоблъиялда, цинги доб Эфиопиялде доб захӀмалъиги бихьун, доба доб динабзе толарогун, бусурбабазе цӀакъ къварилъи гьабула букӀинда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб Эфиопиялда вугин гӀезегӀан гӀадилав хан, дос нуж цӀунизеги ругин, доре айлаги амн гьижра Эфиопиялде гьабурал бусурбаби нахъе рачӀина рукӀуна. Цинги дораса дов рачӀунеб мехалъ, дов ритӀун рукӀанха доре 82-абзе доре араб дов делегациялъул 83 бихьинчиги 18 чӀужугӀаданги йикӀуна. Дораса рачӀинеб хӀалалда киналго Мадиналде, цо халкъ Мадиналде уна, цинги гьав ЖагӀфар бин Аби ТӀалиб, ГӀали асхӀабасул вац, гьасул бетӀерлъиялда рукӀана, гьавгун цадахъ 16 чи ритӀун тун доб хабар щун букӀунелъул гьазухъе Хайбаралде рачӀуна. БитӀун рагъ лъорабалде кколаха цин тӀаде. Дов вачӀинав вихьараб мехалъ, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, ЖагӀфар вихьараб мехалъ: «Валлагьила, жинда лъаларила, ЖагӀфаридасайищ вохилев, ялъуни бахъараб кверде кодобе щвараб Хайбаралдасайищ вохилев?» ГьагъадагӀанги вохула авараг дов вихьараб мехалъ. Гьанже дов Хайбарги бахъун, цинги тӀокӀаб жидер разе бакӀги хутӀичӀеб мехалъ, дов жугьутӀаца гьарула доз аварагасда: «Я МухӀаммадила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жал гьанир ругеб бакӀалъе гӀумру гьабизе тейила. Гьаб ракьалги нужедаса цӀикӀкӀун нижеда лъалила хӀалтӀизаризе. Гьаб ахазе хъулухъабзеги нижеда нужедаса цӀикӀкӀун бажарула. Гьаниса бачӀараб чамасдакалъул бащдабги Хайбаралса, ролъалъул бащдабги, щибаб бачӀараб жоялдаса бащдаб кьезе къотӀи гьода». Гьагъадинан къотӀиги гьабун дора тола. Дора толеб мехалъги къотӀи гьабула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бокьараб мехалъ, нижеца гьаб бакӀалъа айила абураб мехалъ нуж ине ругилан гьес. Гъодинаб букӀуна къотӀи. Цинги, хӀакъикъаталдаги, гьаб Хайбаралъул агьлуялда лъалеб букӀун доб ракь кин хӀалтӀизабулеб, гъветӀ кин хӀалтӀизабулеб, гьелъ тарал рукӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов дора. Гьанже гьаб Хайбар гъодагӀан кӀудияб, гъодагӀан бахъилинцин доза ракӀалде ккечӀеб доб Хайбар бахъараб мехалъ, дора аскӀорехун рукӀараб бакӀал доб Фадакалъул агьлу, дол хӀинкъула. Доз аварагасде абула, гӀалайгьиссалату вассалам, доб Хайбаралъул агьлу, дуца доб бащдаб тӀурщилги кьун дораго ругелъул тезе къотӀи гьабураб гӀадинан, нижгунги гьабела ракълил къотӀи. Долгунги гьабула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги хадуб, гьанже Хайбаралъул агьлуги доб кверде босун бихьида, гьал цоги кверде росун рихьараб мехалъ, Таймаалъул бакӀалъ дора ругел доб жугьутӀал дозги абула цинги, долги хӀинкъула. Дозги абула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, жалги тейила гьанир, жиго дозухъа тӀорщалил къотӀи гьабуларо. Дозде абула, нижеде данде нуж рахъунарел ки ругониги, кида ругониги. Гьал киналго гъодинаб къотӀи гьабула, бокьараб мехалъ, бусурбабаз гьаниса айила абураб мехалъ дораса ине. Гьанже гьагъабщинаб квердеги рачӀун гьанже дов Вадил Къурайила абураб бакӀалъ ругел жугьутӀал, дол аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, исламалде ахӀула. МукӀурлъуларо, гьабщинаб жо бихьаниги, мукӀурлъуларо дов, квердеги рачӀунаро, инкар гьабула. Гьебмехалъ цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щолаха довгун рагъ гьабизе. Жедерго къисмат цинги къо бухӀаралъубе кколеб кӀин бичӀчӀарал гьаз цин данде разилаги лъун, гьазги гьарула цинги, кверде рачӀуна. Гьагъадинабго къотӀиялда жалги телаги абун, гьаризеги гьарун, гьагъадинан къотӀи гьабула. Цинги довги толаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дора. Гьагъадинан гӀемераб захӀмалъи бихьаниги, Хайбар бусурбабаца кверде босула. Доба гьанибги гӀезегӀан бигьалъи ккана бусурбабазе, гьанир жанир мунафикъзаби рукӀинчӀо. Аварагас абун букӀинда, гӀалайгьиссалату вассалам, Хайбаралде рахъунеб мехалъ, хӀакълъунго рагъуе, гъазаваталъе ният гьечӀев чи къватӀив вахъунгин. Вахъинеги вахъинчӀо дозул гӀадан, цохӀо гьадаб байгӀату ридваналда аварагасе къотӀи гьабурал дол асхӀабзаби гурони гӀадан вахъинчӀо цадахъ. Цин добаса щвара доб гъанима, давла добги бикьула цинги. Добги бикьун, гьагъадинан доб кверде босула Хайбар. Гьанже хадусеб дарсе гӀумру батани, Аллагьас хъван батани, жегиги цо кутакаб ккараб гъазават буго Муътаталъул. Гьелъул бицинаха Аллагьас хъван батани. والحمد لله رب العالمين.